ʻOku kau foki ʻi he ouau ʻo e ʻaho ʻa e kau sōtia tutuku. Ka ko e houa ni fakakoloa lahi. Ko e tataki mai eni ʻe Warrant Officer Kalasi Ua, ʻe Sisitoutai Mafileʻo, mo e ifi ʻa e polisi ʻa e kau tau ʻEne ʻAfio. ʻOku hū mai eni ki he matapā tapu ʻi he Palasi Fakatuʻi, ke fai ʻa e fakalāngilangi mo e fakangeingei, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi he ifi palasa, pea mo e kinautolu mei he ngaahi ifi palasa ʻa e ngaahi fonua ʻoku ʻi Tonga ni. Ko e anga foki ia ʻo e fakangeingei ʻoku fakahoko, pea mo e fakalāngilangi. Ko kinautolu eni tuifio mai ʻi he konga kau ko eni ʻa e kau taki. Ko kinautolu ʻoku nau ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e, ko e Tonga ni ē, pea ʻoku mahino pē, vakai ko ia ki he tau tahi, ko e taʻu fakakoloa eni ʻoku nau fakahoko ai ʻa e laka fakalāngilangi ko eni. 50 taʻu ʻo e tau tahi, ko ia ʻoku fakaʻilongaʻi ko ia ʻi he taʻu ko eni. Tonga ni eni, ʻa ia ʻoku fai e vakai ko e tokoni ki he ʻeikitau ʻo e kau tau ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku ʻi ai e vakai ki he Kapiteni Sione ʻUlakai. Ko e fānau iiki, ʻa ia ko kinautolu eni ko e maka maile eni ke nau fakahoko fatongia ʻi he laka fakalāngilangi ko eni, kau kateti longaʻi fānau iiki ʻi he fānau tangata mo e fānau fefine, ko e fakakoloa lahi ʻa e vakai ko ia ki he longaʻi fānau ko eni, pea mo e teuteu kuo fakahoko kiate kinautolu, ʻa ia ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi fakataukei ʻi he moʻui ʻoku hokohoko atu. Ko e tafaʻaki eni ki he fakahihifo ʻo e Palasi Fakatuʻi. Hangē ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e tuifio e ngaahi kinautolu mei he ifi palasa. ʻOku mahino ʻi he ouau fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakaʻatā ke lava ke kau fakataha ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ʻa e kau sōtia tutuku mei he vaʻa ko ia ʻo e tau tahi. ʻOku fai e laveʻi ko e ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Veʻehala, pea mo e sōtia tutuku, Kapiteni Toni Fonokalafi. ʻOku mahino pē foki ʻi he, ko Halaholo, mahino pē foki ʻi he kau sōtia tutuku ko eni, kinautolu naʻa nau toʻo fatongia ʻi he ngaahi vaʻa kehekehe ʻa e kau tau ʻEne ʻAfio. Pea naʻa nau fataki ʻa e fatongia ʻaki honau kotoa. ʻI he kau sōtia tutuku ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e 50 taʻu. Ko e 50 taʻu ʻa e tau tahi. Ko e taʻu 1972 ki he 2022. Ko e kakato ia ʻo e taʻu 50. Ka koeʻuhi ko e Kōviti 19, pea toloi ai ʻa e fakaʻilongaʻi ʻo e 50 taʻu ʻo e tau tahi, ʻo toki fakahoko ia ʻi he taʻu ni, makatuʻunga ʻi he ngaahi fakataputapui ʻo e Kōviti 19. Ko e kateti mo honau teunga kakato. Ko e teunga kakato ko eni ʻoku mahino ʻa e fānau fefine, fānau tangata, mo honau teunga kakato, ʻoku mahino ʻa e ngaahi uike, ngaahi ʻaho naʻe fai ai ʻa e tukupā, ʻo fai ai ʻa e vakai, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻoku akonekina mo tākiekina kinautolu ke nau fakahoko. ʻA ia ko e taimi ni, ʻa e vakai ko eni ki he kau sōtia tutuku, kuo nau hū mai ki he loto Palasi Fakatuʻi, ko e tafaʻaki ia ki Hahake. Ko e fakakoloa lahi ʻa e moʻui fuakava, ʻa e tukupā ke fai mateaki ʻa e fatongia ʻi he hoko ko e tau maluʻi ʻa e fonua ʻi he ngaahi taʻu kuo situʻa ki ai. ʻi ai foki ʻa e faingamālie naʻe tala ai ʻa e fatongia ko eni, pea fakaafeʻi kinautolu mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo Tonga ni, mei Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, naʻa mo e ongo Niua, he naʻe ʻi ai pē mo e faingamālie ke nau ʻinasi ʻi he fakahoko fatongia mei he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e taʻu fakakoloa ia, pea maʻu ai e faingamālie ʻo e moʻui. ʻI ai foki e niʻihi ʻoku ʻi ai mo ʻenau ngaahi talanoa ki he taimi fakafiefia ʻo e feohi, taimi fakafiefia ʻo e toʻo fatongia fakataha. Pea ʻoku mahino naʻe ʻi ai mo e ngaahi faingamālie naʻa nau lava atu ki muli ʻo kau ʻi he ngaahi polokalama ako. Ko e Vaʻa ʻo e Tautahi ʻi heʻene tukuʻau mai, 1972, naʻe meimei ke ngāueʻaki pē ʻa kinautolu ko eni he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. ʻA ia naʻa nau ʻi he tau ʻuta, ka naʻe ʻi ai honau ngaahi talēniti mo e tufakanga mo ʻenau ʻilo ki he malaʻe ko eni ʻo e Tautahi. Pea naʻa nau toʻo fatongia ai. Vakai ko ia ki he vā fengāueʻaki ʻo ʻAositelēlia. ʻA ia ʻoku fai ai e ngāue fakataha ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Vilingia e ngaahi fuka ʻo e ngaahi fonua ʻoku nau fiefia mo pōlepole ke fakataha. ʻI ai ʻa e fengāueʻaki mo e malumalu ʻi he vā fengāueʻaki mo e polisi ʻi Haʻamoa. Pea pehē pē foki e kamata ko ē ʻa e Tautahi ʻi he vaʻa ʻo e Malingi ʻi he Puleʻanga Tonga, naʻe fai ai ʻa e fengāueʻaki ʻo e houa ni, pea ʻo e fakahoko ʻo e fakalāngilangi ko eni ʻoku fakaʻatā ke kau ki ai e kau sōtia tutuku nautolu mei he ngaahi fonua muli, Falanisē, Pilitānia, maʻa foki ʻa ʻAmelika, kae pehē ki ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea mo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻi he ako, ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi fatongia tefito ʻo e kau tau ʻEne ʻAfio, ka ʻoku kau foki mo e tafaʻaki ko ia ʻo e fakafaitoʻo, ngaahi tafaʻaki ko ia tekinikale, ngaahi tafaʻaki ʻo e tekinolosia, ko e tafaʻaki ko ia ʻo e ngāue, koeʻuhi ko e malu mo e hao ʻo e fonua, ngaahi potu tahi, pea mo e ngaahi nāunau mo e koloa. Ko e tafaʻaki eni mei he palasi fakatuʻi. ʻOku hoko ia ko e makamaile ko e sōtia kinautolu mei muli, ʻa ia ko Siaina eni, Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina. Fakafiefia ʻaupito, ʻaupito ʻa e vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue ʻoku fakahoko. Siaina pē mei ke lahi ʻenau ngaahi polokalama ako. ʻI ai foki ʻa e ʻōfisi ʻa e ʻAmipasitoa ʻa Tonga ni ki Siaina, pea mo e vā fengāueʻaki, tuku kehe ange foki ʻa e ngaahi fonua kaungāʻapi ʻi he Pasifiki. ʻOku ʻi ai, ʻikai ke ngata pē he vā fengāueʻaki he tafaʻaki ʻo ifi palasa, mo e ngaahi fetuʻutaki kehekehe ka ʻoku kau ki ai ʻa e sōtia, pea mo e tufakanga mo e fatongia ʻoku fakahoko ki he fonua Haʻamoa. Ko e vakai ko ia ki Haʻamoa, ʻo ʻaki mai, ʻoku fai teunga mai ʻaki ai pē ʻa e koloa pea mo e tala ʻo Haʻamoa. ʻIo, ʻoku lava ai ʻa e kupesi, pea hā mahino ʻa e fakakoloa, ʻa e laumonū mo tāpuaki ke tau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e laveʻi ki he ngaahi kātoanga ʻo e ngaahi taʻu kuo maliu atu, meimei ke nofo pē ia ʻi Tonga ni. ʻI ai ʻa e vakai, koeʻuhi ko e ngaahi fonua kaungāʻapi, kau ki ai ʻa e ʻOtu Motu Kuki, ko Papua Niu Kini, pea pehē foki ʻi he vakai ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakakoloa lahi. Ko e fakakoloa lahi ʻa e vakai ko ia ʻi he taimi ni. ʻIo, kuo aʻu mai e Lakatemi ki Pasilika, ʻa ia ʻoku laveʻi ʻene afe mai pē laka ia ʻi Hala Laifone. Ko ʻenau hanga fakahake ai ʻo maʻu mai ko eni Hala Tafaʻahau, ko ʻenau hanga mai eni ki he huʻu mai ki he tafaʻaki fakatokelau ʻa ia ʻoku mau fai fatongia ki ai, ʻi he malaʻe pangai lahi, ʻoku aʻu mai ki ai ʻa e ifi he taimi ni. Sai pē ko e kemulā ʻe taha malaha ni heni ke toʻo mai ʻa e ʻata ko ia. Nau muimui mai mui. ʻA ia ko e fua taimi ni mahalo ko ʻenau paasi mai mei Tungi Colonnade, nau paasi mai e kakai ifi mei ai, pea foki he toenga ʻo e kau laka. ʻA ia sio ko e vaʻa tautahi ena ʻoku nau paasi ko eni mei Tonga ni, vaʻa tautahi ʻa Tonga ni. Pea ko e hoko mai eni ʻoku ʻikai ke u fakapapauʻi pe ko e vaʻa fē eni hoko mai ko eni, mahalo ko Tonga ni pē mo eni. Ko ia, tonu pē maʻu. Vaʻa ko ē ʻi Touliki, peisi Touliki. Kae kehe ko e patuni ni ʻa ena vakai ki ai, ʻanenai ʻoku meimei hangē ha patuni ko ia. Tau pehē pē ko e kaiti pe ko e hā ka nau teunga kinautolu ʻi he teunga ko ia ʻo e Navy. Vaʻa tautahi. ʻA ia ko e tefito ʻo e laka ʻo e ʻaho ni ko e meimei vaʻa tautahi pē ia. ʻI he taimi ni ʻoku hangē kiate au kuo nau paasi mai taimi ni ʻi he pā ko ia ʻa e noa. Ka ko e ifi kiate au vakai atu kuo nau fakaofi mai nautolu ki he Pangikē Tonga. Ki he PSP kātaki. ʻIo, ko ena. Mou vakai mai pē ko e ifi ena kuo ofi mai ʻi he taimi ni. ʻA ia kuo nau fakalaka mai eni he pangikē, ʻetau pangikē, PSP. Mo e fakamālō lahi ʻia ʻEkinopele Fohe, pehē foki ki he toenga ʻo e kau mēmipa ko ia ʻo e houʻeiki. ʻI he angalelei kae fakapaʻanga ʻetau polokalama ko ia. ʻI he ʻaho ni ko e ʻaho tau kātoanga fiefia ʻi he hokosia ko ia, ʻaho fakahifo ko ia ʻo hotau hau, Tama Tuʻi Pouono. Ko eni kuo aʻu mai ʻa e ifi taimi ni ki he malaʻe pangai. ʻA ia te nau, hangē kiate au te nau hangatonu mai ai pē ki he tuʻunga fuka ʻo hanga fakahihifo ai pangai lahi. ʻE ngali te nau fou ai pē mei ai ki he palasi fakatuʻi. ʻA ia ʻoku ʻafio ai ʻa ʻEna ʻAfifio Tupou pea pehē foki kia Kuini Nanasipauʻu. Ko ena, ko e ifi ena. Mālie. e patuni ena ko ē ʻetau vaʻa Tāutahi. Tāutahi ko ia ʻi Tonga ni, mei he peisi Touliki. Kuo nau aʻu mai taimi ni. ʻA ia kuo nau feinga tonu hake eni mo mau tuʻa foki, mau sītuʻa foki mautolu mei he tuʻunga fuka ʻo hanga fakahihifo ai ki Palasi. Mālie ʻaupito e fanongo ki he kau ifi. Mahino pē kiate au ko e toʻotoʻo mai eni ʻa e lelei taha ʻi he ʻaho ni ke tau kaungā fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. ʻAupito te fakahā ki he ngaahi fānau. ʻIo, ko e ifi eni kuo nau fononga mai ki loto Pangai taimi ni. ʻA ia ʻoku ou vakai ki he kau ifi ʻoku ʻilo kau ai ʻa e mokopuna ko ia ʻo Oscar Kami, ʻa e pehē foki kia Suliana Kami, ʻa e fāmili mūsika ko ē. Kuo nau lava mai ʻi he ʻaho ni. ʻIo, ko eni te nau ʻoku nau ofi mai pē ki paasi mai eni ʻi he, ko eni mo hono he mapu ko ia ʻi he meʻa ko ē, meʻalele ko ē, ko e ʻuhinga ē kuo nau ofi mai, paasi mai ʻi he BSP Bank, ʻa ia ko ʻetau pangikē foki. ʻIo, ko eni. Mou fanongo mai ki he ifi? Ko ia. ʻIo, ko e kau laka eni ʻoku ou vakai pē ko e, ʻa e niʻihi ne vakai he kamata ko ē ke nau toe ʻi he mako. Ko ia pē, ko ia pē. Ko e koloa pē hono fakaʻilongaʻi ʻaho. ʻAi, kinautolu ko ia, lava mai pē ʻi heʻenau wheelchair. Nau fiefia pē nau vela māfana ke nau kei kau mai. Ko e ʻaho mahuʻinga ʻaupito eni ki he fonua. Ka ko e fakaʻilongaʻi ko ia ʻo e hokosia ko e taʻu 65 ko ē, ko hai foki hotau hau. Pounima. ʻIo. Ko e, ʻo meʻa mai kau ifi eni. ʻA ia hangē ka ko e vaʻa Tāutahi eni mei muli ko ē mei ʻAositelēlia. ʻOku hangē ka te nau tui fio mai pē. Hangē pē ko eni ʻoku lave ki ai ʻanenai, ʻoku kau ai ʻetau fefine Tonga. Ka ko e mokopuna ʻo Oscar pea pehē foki ʻa Suliana Kami kuo na mamaʻo atu. ʻA ia ko Suliana Siʻi, ʻa e fefine ʻo Veisinia. ʻA ia hangē ko Suliana ʻoku muʻa mai mo e foʻi leta ko eni. Ko ia, ko ena mahalo te na mou lave mo ne mou vakai atu ki ai. He ʻoku tonu ʻoku maʻu ʻoku vave ʻenau laka. ʻA ia ne ma talanoa nai pea mo Suliana nai pea mo Veisinia pea nai. He Suliana, he ʻuluaki ngāue kimuʻa ʻi he Qantas. Pea ʻi he ʻaho ni kuo ne hoko ko e sōtia Tāutahi. Ko e vaʻa Tāutahi ena ʻa Siaina eni, ʻoku aʻu mai taimi ni. Mafola ʻaupito te vakai ki he taha ʻenau laka. Ko e taha meʻa ke toe lino ʻa e nima. Tepi pē he meʻa ko ē ʻoku fakahinohino kinautolu ki ai. ʻI mui mai ai ko e kau, ko e kelepa ko e kau, hangē ko e kau Fisi nai. ʻIa ko ena kuo aʻu mai heni, ʻi he malaʻe pangai ʻa e Laka. Hangē ko au, ko e vakai taimi ni, ko e vaʻa Tautahi ni mei Samoa, Samoa. ʻUpolu Samoa, ʻa ia ko ʻApia ia. Ko ʻenau vaʻa taumaluʻi eni kinautolu, kuo aʻu mai ki he taimi ni ko eni. Samoa. Heke kuo fononga atu ʻi Fisi ki loto malaʻe pangai ka ko e tātā iku mai eni ʻetau kātoanga ki he ʻaho ni ka ko e laka fakatē, ka ko hono fakafiefiaʻi ʻo e ʻaho fakahifo ko ia ʻo e Tama Tuʻi. Ko e kau sōtia tutuku. Kae mālie ke kau fakataha ʻi he houa ko eni. Ko e fiefia, vakai ki honau fofonga, ke kau fakataha ʻi he, ʻoku nau toe manatu ai ki he taimi naʻa nau kei fakahoko fatongia ai, ʻa e teunga, ʻa e laka, pea mo e fakaʻapaʻapa, ko e fakalāngilangi. ʻOku pehē ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku pasipasiʻi kinautolu ʻa e kau sōtia tutuku mei he kau tau ʻEne ʻAfio. Fakahaaʻi ʻa e fakaʻapaʻapa ko e kau holomuʻa eni naʻa nau fataki mai ʻa e fatongia ʻi hono ngaahi taimi. ʻI hono ngaahi taimi, mahino pē naʻe ʻi ai hono ʻātakai, hono ngaahi pole, kae fakafetaʻi. Ko e ʻaho ni, ko e ifi fakalāngilangi ko eni ʻoku fakahoko, mo e laka ʻoku fai. Ko e talamonū, ko e konga ia, ko e fakalāngilangi mo e fakangeingei ki Heʻene ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ki hono ʻaho ʻaloʻi. Ko e 65 taʻu, ko e koto fakakoloa, ko e ʻaloʻofa ʻe taʻehāmai, ko e 65 taʻu ē ʻoku hoko ko e paletuʻa ʻi he fononga ʻoku fai mei he fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Tonga ʻi he Televīsone Tonga, pehē foki ki he Letiō Tonga ʻUluaki mo e FM 90. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he taimi ni ko ʻAmelika, ko e fonua mālohi mo masani ko Siapani, ʻa e fiefia ke fakahā ʻa e kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻa ʻi heni ʻa kinautolu ko eni ʻoku nau ʻi he ngaahi vaka fakakautau mei ʻAositelēlia, ʻoku fiefia. Vakai ki he ngaahi mētali fakalāngilangi kuo foaki ʻi ai ʻa kinautolu holomuʻa kuo nau hoko ko e ʻamelali, ko e kamatoa, hoko ko e kenolo, ko e komanitā, pe ko e lafitani. ʻIo, ko e ngaahi lakanga ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi lavameʻa ngāue ʻosikiavelenga kuo nau fai. Pea ʻinasi ai ʻa e ngaahi vaʻa kehekehe ʻo e sōtia ʻi mui. Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina. Mahino ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi faingamālie ako mo e fakataukei ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe kuo ʻinasi ai ʻa e fonua. Makatuʻunga pē ʻi he lelei mo maʻongoʻonga ʻa e vā fengāueʻaki ko eni. Ko e ngaahi vā ʻoku mahino ʻa hono tauhi ʻoku hounga foki ki he kau tau ʻEne ʻAfio. Fai ʻa e fakamālō Kapiteni Sione ʻUlakai ko e tokoni ki he ʻEikitau, Pilikatia ʻEikinōpele Fielakepa. Mahuʻinga ʻaupito e vakai, nautolu naʻa nau taki mai ʻa e ngaahi vaʻa. Naʻa nau hoko ko e kau fakafofonga, ʻAmipasitoa ʻa Tonga ni ki muli, naʻa nau hoko ko e tokotaha ngāue mateaki līʻoa. Ko e ʻaho ni ʻoku fai hono fakamālō mo e fakaʻapaʻapa. Ka ko ʻenau fakaʻamu ia ke fakahaaʻi ʻa e talamonū pea mo e fiefia ki Heʻene ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. Ko e ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio. Kinautolu ko eni ʻa e kau sōtia tutuku mei he Kau Tau ʻEne ʻAfio he ngaahi tafaʻaki kehekehe, kae tautefito ʻa e tataki ʻoku fai meia Paula Havealeta, kae pehē foki ki hono fakamāʻopoʻopo mai. Kau foki he kau sōtia tutuku, naʻe hoko ko e talafekau ʻa Tonga ni ki Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina, Siamelie Lātū, hangē ko ia ko e lolotonga, ko e Tauʻaika Utaʻato. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi kinautolu ko eni ʻa e kau sōtia muli. ʻOku hā ʻi honau fōtunga ʻenau fiefia. ʻOku hoko ʻa e ʻaho ni ko e fakaʻapaʻapa kiate kinautolu. ʻEnau fakatahataha mai ai ke kau ʻi he fakaʻapaʻapa mo e fakahā ʻo e fakalāngilangi ki Heʻene ʻAfio. Mahino pē ʻoku takitaha pē ʻa e kongakau ʻi hono ngaahi tuʻutuʻuni mo e fakahā ʻo ʻenau fakaʻapaʻapa pea fakahoko ʻa e ngaahi tā koeʻuhi pē ke tauhi ko e hisitōlia maʻongoʻonga kiate kinautolu. ʻOku fiefia ai ke vakai ko e kinautolu eni. ʻI ai foki ʻa Papua Niu Kini. Ko Papua Niu Kini naʻe ʻi ai ʻa e vakai ki he vaʻa ko ia ʻo e Tautahi, 1972 ʻa Tonga ni, ʻi hono fokotuʻu e Tautahi, 1973 leva ʻa Papua Niu Kini. Pea ko Papua Niu Kini, tataki mai ʻe Lafitani Tom Benson, pea ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ko eni mei he Vakaleʻo, ʻa ia naʻa ne hoko ia ko e kapiteni mei he Vakaleʻo ko ia ʻa Papua Niu Kini. Mei he Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina, mahino ʻaupito e tokolahi ʻo kinautolu, tataki mai he kapiteni Lin Cheng Feng. ʻA ia ko e vaka manuao, ko e ʻi ai foki mo e vaka koloa, ʻa ia ʻoku nau ʻomi ʻa e ngaahi koloa ke tauhi ʻaki ʻa e maʻu e meʻatokoni, tauhi ʻaki e lolo, koeʻuhi ko e ngaahi fefolauʻaki ʻoku fakahoko ʻe he ngaahi Vakaleʻo mo kinautolu ʻoku kau mai. ʻA ia ko e vaka ia ʻa Siaina naʻe kau mai ʻi he fononga mai ko ia ke fakahā ʻa e fakaʻapaʻapa ki he Hau ʻo e fonua. ʻA ia ko e Malaʻe Pangai Lahi, pea mo e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Vakai ko ia ki he kāinga Tonga, tokolahi ʻaupito naʻa nau ʻi he ngaahi kauhala, tatau pē hala Vahakolo mo e hala Tāufaʻāhau. Tuku kehe pē ʻa kinautolu ʻoku lava mai, lava tonu mai ki he Malaʻe Pangai Lahi ke kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻaho 4 eni ʻo Siulai, ko e taʻu 2024, pe ko ʻafē nai ha toe faingamālie ke tau toe ʻinasi ai ha kau ʻaʻahi tokolahi pehē, mo e ngaahi manuao vaka lalahi ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi Vakaleʻo ʻo e ngaahi fonua kaungāʻapi ʻo e Pasifiki kau mai ai ki Tonga ni. ʻIo, ko e faingamālie, ko e taʻu 2024, pea ʻoku taau pē ia pea tuha ke pehē ʻa e ʻaho, koeʻuhi ko e 65 taʻu, ko e fuʻu taʻu fakakoloa. ʻA e kei lākoifie ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ka naʻa ne hoko foki ʻi he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio ko e taki ia ʻi he vaʻa ʻo e Tautahi, pea kapiteni ʻi he fefolauʻaki. Ke ne maʻimoa ko ia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e vakai, kinautolu ko eni muiaki e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, vaʻa ko ia ʻo e Tautahi, ʻoku hoko ko e fakalotolahi. Taha eni e ngaahi polokalama, hoko ko e fakalotolahi, ʻa e fānau toʻutupu ʻo e fonua, nau vakai ki he ʻaho fakakoloa ko eni, malumalu melie, ngaahi teunga, ʻa e toʻo fatongia, ʻa e anga fakaʻapaʻapa, pea mo e ngaahi tufakanga kuo nau ngāueʻi. Pea ʻe fakalotolahi ia ki he fānau toʻutupu, fānau fefine, fānau tangata, ke nau kau fakataha ʻi he kahaʻu. Pea ʻoku faingamālie pē tafaʻaki ko eni maʻa ako ʻa e kau tau ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi polokalama, lava pē ke kau ai e ngaahi ngāue tokoni, koeʻuhi ko e ngaahi langa, ʻo ka hoko ha ngaahi fakatamaki fakaenatula, pe ko e hoko ha ngaahi fakalakalaka ngāue tokoni ki he ngaahi ngāueʻanga, ngaahi falemahaki, pehē foki ki he vakai ko ia ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e kakato ia ʻo e ouau ni pea mo e fakahoko fatongia ʻa e Letiō Tonga mo e Televīsone Tonga. Fakatauange naʻa tau felongoaki lelei e ngalupea. ʻOatu ai pē ʻa e fakaafe ki he toenga e ngaahi polokalama ʻa ia te mau kau fakataha ʻi hono fakamafola tonu. Mei he malaʻe Pangai Lahi, ʻoku fofongaʻi atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻetau kau fakataha. Solomone Fīnau, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻUsaia Skeen, ko Manatu Vaka, Temesia Nemani, pehē kia Viliami Poʻuli, Vaoahi Lama, ko au Rakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.